Tinan 2024, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre rejista transporte foun hamutuk 36.000 liu. Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu hateten iha tinan 2024, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, ne'ebé tutela husi MTK, rejista transporte foun hamutuk 36.000 liu, kompostu husi kareta 11.000, motorizada 25.000 liu. Ministru konsidera kada tinan númeru transporte foun aumenta, hodi afeta ba engarrafamentu iha kapitál Dili, tanba ne'e Ministériu Transporte no Komunikasaun sei mellora fasilidade ba sistema atendimentu no kondisaun infraestrutura atu bele kria kondisoens ba pasajeiru sira. Tinan 2024 de'it, rejistu kareta foun ne'e 11.000. Motorizadas kuaze 25.000. Mak tinan-tinan hanesan ne'e Dili ita bokan la di'ak. Por isso ita koko halo estudu viabilidade ho planu mestre para ita dezenvolve buat ida-ne'e ho hanoin dook. Ne'ebé ida-ne'e maka Dili, ita temi Dili mak terminál maka, mas ida Becora ne'e agora, bom, tanba prosesu la'o naruk, sira hahú ona be halo reabilitasaun, ne'ebé mós buat ki'ik ida ne'e, mikrolet 10 tama ba, metin ona. Sá tan bis sira iha ne'ebá. Ne'ebé aban-bainrua kuandu ita dezenvolve ona terminál rejionál parte leste nian, bis sira mai lorosa'e ne'e iha ona haldólar. La tama mai ona. Ema husi ne'e atu bá sa'e ba Baucau, Viqueque, Manatuto, Lospalos, sa'e kareta ki'ik, bá tun iha be haldólar, sa'e fali bis iha ne'ebá bá. Ministériu Transporte Komunikasaun hamutuk ho ADB ka Banku Dezenvolvimentu Aziátiku hahú halo estudu viabilidade ba fasilidade transporte públiku iha rai-laran, liuliu oinsá atu reorganiza transporte públiku sira. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.